Hello, this is Gambia Kacha TV here. We back for another interesting update. Of course, stay tuned as we'll bring you all the reactions from different Gambians. And we have different opinions on different topics, of course, from different Gambians all the way from New York. And of course, all the way from France, who reacted and also tried to give advice, of course, to their respective political parties, and also urging them to remain firm together and remain solid together. But stay tuned till the end of the video, as we'll bring you some interesting and appetizing reactions. But remember, you are also always free to share your opinions in the comment section. This is Gambia Kacha TV, and we always try to bring you the best reactions from different. Nte Bamba Mass te a fo noo la moo ye de, Sabally taata NPP la, nte te wo fo noo la. Hani. Mennu fanaŋ ka a fo a taata le, m maŋ a loŋ fo Sabally la ye a fo i ye baŋ, fo duŋ mennu niŋ Sabally ye kacaa ke, wolu le ye a fo itolu ye baŋ. M maŋ a loŋ. Bari nte ŋa a miira i nene maŋ koronto, i ɲanta i lamoyi la Sabally la. Nte si wo yaamaroo doroŋ ne dii. Ali nene maŋ koronto, ali i lamoyi. Dindiŋo, i baamaa too duŋ, n naa faŋo fele siiriŋ. M maŋ a miira wo diyaamoo ɲanta siyaa la. Diyaamoo duŋ ate maŋ diyaa, niŋ a funtita a buka muru. Ali sabari. UDP diŋolu, ali sabari. Ali maŋ Sabally diyaamu kawo moyi foloo de. Ali i lamoyi foloo. Waranto ali i batu, niŋ ali ye a je NPP forumoo to, waraŋ ali ye a je NPP platformoo to, a ye microphone taa, a be diyaamu la. Ŋa ali lamoyi a be meŋ fo la. Ŋa a miira m bee mu Gambia diŋolu ti. No, UDP ko waatoo doo ali la kuwo ka m balafaa le, billahi. Because ali ka tara, ali ka kuu kuu, ali ka i ɲuŋ a la, ali ka, dunoo si kuliyaa ɲaa wo ɲaa, ntolu si a sika. Ali te ali hakiloo tu la dunoo doolu la baŋ? Dunoo doolu ka kaŋo kati le de, waraŋ a ye toŋo i jenkendi. I si naa a tara taama kaŋ ne, ite ye a miira i ɲaa be tilindiŋ jaŋ, a tara i ka marse otoo le juubee. Dukare, ali sabari. N ka a ye ne ko kuu buka nte kiri, nte Bamba, kuu nene buka n kiri. Ite moo wo moo naata, i niŋ kuma wo kuma naata, i naata nte kaŋ ɲaameŋ, a ka a tara le nte ŋa wo loŋ ne already. Jamaa bi jee. M buka a bee loŋ de, bari jamaa bi jee, a ka a tara le ŋa wo loŋ ne long time. Nte ŋa ɲiŋ kuwo kalamuta, wo nte bii ti. Ŋa ɲiŋ kalamuta, wo nte bii ti, bari Ala, ate la kuwolu be ɲaameŋ, nte si meŋ fo noo UDP nkoolu ye, wo le mu ɲiŋ ti, ali i lamoyi Momodou Sabally la. Ali kana foobaloo fo de. Dukare, ali n na ɲiŋ audio janjandi. N na commando, n na ɲiŋ audio janjandi. Haa. I mu ntelu la commando ti. N na ɲiŋ audio janjandi, a ye janjaŋ. Dukare, ŋa ali lamoyi. UDP nkoolu, ali ke lamoyi foodewo ti baŋ? Ali sii foloo. Ali ye jiyo taa, ali ye i miŋ. Haa, Sabally mu lambe tiyolu ti. Ali kana kuma fo ali maŋ ɲaŋ na meŋ fo la. Ŋa ali daani. Ali maŋ Sabally diyaamu kawo moyi foloo de. Nte Bamba Mass tuloo diyaata. M maŋ a bee loŋ, bari n tuloo diyaata baake. Yoo, anduŋ nte maŋ lafi puru ka naa ka diyaamu, diyaamoolu i si a fo Bamba Mass ko teŋ ne, Bamba Mass ko teŋ ne. Hani, wo maŋ sii. Kuma muŋ ne, yili doo niŋ fantamulu ɲaata, i domoɲaalu maŋ kiliŋ. Yaa, nte Sabally n doo lemu de. Nduŋ ŋa a respect baake. Nte kuu buka nte kiri, kuu buka nte reŋ. UDP, ali sabari doroŋ, nte si ali yaamari noo wo dammaa la. Mennu bee be diyaamoo la teŋ, ali be kumakaŋo meŋ bee fo kaŋ. Haa, Badibunkoolu keta teŋ ne, nte faa mu Kiyankoolu ti, bari nte buka Badibunkoolu sanawuyaa de. Hani. Ali be Badibunko tooɲeewolu la, ali wo bula. Ali a bula. Ali fata n na moolu ma. N si meŋ fo noo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ Sabally taata, daliiloo be tara la a bulu le. Bari Sabally te jeki-jeki la UDP bula wo ɲaama. No. So ali taa ali niŋ ali hakiloo la. Ali be ɲiŋ duŋ kaŋ be ali daa kono, NPP nkoolu ali be diyaamundi la le. I tara la ɲaameŋ, saayiŋ maa, i be a fo la, yoo, yoo, UDP nkoolu fele. Itolu le ka Sabally kajafi nuŋ, saayiŋ niŋ a tara niŋ tooɲaa mu. M maŋ a fo tooɲaa le mu de. Niŋ a tara tooɲaa la, a taata le. Ali UDP, ali NPP nkoolu fanaŋ lamoyi. Ali ye a juubee. Ali be a loŋ na wo le to ko, ɲinnu kay hani a ye a tara Ba Ousainou le sawunta saayiŋ, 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 i si a kumandi Mandela la. Yeah, so, ali sabari doroŋ, Dukare. Ali sabari. N si ali daani wo dammaa la, ali sabari. Ok? Alamaa kayiroo sabati la. Of course, course, now we hear from Lamin Sillah, Bronx, who's in Bronx, New York, giving updates on this December month. Of course, trying to give advice to UDP supporters. Because he directed this one to the UDP supporters and urging them to be together, urging them to be firm, and of course, united in ensuring development. Let's hear from Lamin Sillah, who is in Bronx, New York. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baariŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, m bee ka kaŋ fo koyna. Baakara fuloo bee la, ɲiŋ diŋ keebaa, Mustapha Keema. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoŋo la. Just a gentle reminder that the background noise is not from us, but rather the original audio. I just felt that that was important because sometimes the location of the sender can at times be in a noisy place. But of course, we'll manage to hear properly with what Lamin Sillah is saying. Aljanna diŋolu la kontoŋo. M be a fo la Gambia diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali la baadiŋmaa loŋ Lamin Sillah, Bronx, New York. M be naata le bii December karoo a tili 15, jumaluŋo la America bankoo kaŋ Bronx, New York. Kalaŋ 10 tambita miniti 6. Bii n naata le doroŋ ka naa yaamaroo la, ka n faŋo yaamari. Ka UDP supportersolu, UDP kanudaalu, ka ali yaamari. Horomoo niŋ buuɲaa kono la, aniŋ UDP la fondinkewolu, ka n fondinkewolu fanaalu ka i yaamari. Biriŋ meŋ be bankoo kaŋ, aniŋ meŋ be bankoo ye banta la diaspora. Ka si lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana lamoyi niŋ disoo la. Bii n lafita diyaamu la fannaa meŋ na, wo le mu UDP Road to 2026, or UDP Road to State House. Alamaa alayhi, Allahumma rabbana amin. Ay be diyaamu kaŋ kaatoo meŋ na kuwo la membership card, wo le mu UDP Road to 2026 family. Ɲiŋ mu kaatoo le ti, kaatoo meŋ ye a loŋ ko, batiyo la alifaalu faŋolu fintita le ka diyaamu ɲiŋ kaatoo la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko i be a kaatoo dii la kaŋ moolu ye. Silaŋ Kombo faŋo doroŋ ti, ŋa a miira i ye a fintindi le ka taa Kombo ye banta la. Batiyo funtita le ka diyaamu ko i maŋ feŋ loŋ ɲiŋ kaatoo la kuwo to, aduŋ batiyo maŋ tara ɲiŋ kaatoo kooma. UDP-nkoolu, ali si ali hakkiloo tu baake. UDP te ke la batiyo ti, moolu be meŋ ke la seleŋ seleŋ daŋo ti. Waraŋ ali si ali hakkiloo tu baake, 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 baake. Because ɲiŋ ne keta nuŋ, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ 2016, 2017 or 2018. Niŋ 2018, biriŋ coalition-o ye ɲiŋ bankoo kaɲe, moolu le funtita naŋ, i ye kafoo loo, i ko Barrow Youth Movement. Ɲiŋ Barrow Youth Movement biriŋ i ye a loo, i ye muŋ ne fo, i ko a naata le pour ka UDP le sembentuyaa. Bari koroosirlaa jamaa ye kuwo ɲiŋ je ɲaameŋ, i ye a loŋ ne ko ɲiŋ kafoo maŋ ke kafu ti meŋ be ɲiŋ patiyo deemaa la, bari sooma a si ɲiŋ patiyo diŋolu talandi ɲoo le. Moolu mennu fahaamuta politikoo kono la, moolu diyaamuta a kuwo la, moolu funtita naŋ mennu ye wolu attack. Wo moolu kono la duusaanoo ɲolu bee be wolu to, ka a je ko Barrow Youth Movement mu UDP le ti, a naata ɲiŋ bankoo kaŋ ne ka UDP sembentuyaa. Bii wo Barrow Youth Movement, wo le ye moolu la 2016 bataa bee ke moolu ye kenseŋo. Wo le ye moolu la bataa bee ke moolu bulu kenseŋo ti. Because i maŋ a loo feŋ kamma, a loota naafikiyaa le kamma. Wo naafikiyaa ɲiŋ wo le ye coalition-o tiɲaa. Wo Barrow Youth Movement bii wo le ye NPP loo. Talking about United Democratic Party and talking about membership cards. And of course, the party heads of UDP said they are not aware. They're also trying to talk about what happened, of course, that led to the forming of the NPP, where some UDP party members, of course, went and formed the Barrow Youth Movement, which eventually turned out to be National People's Party. and saying that this wouldn't have happened if such hadn't happened. Gambiyankoolu si hakkiloo tu baake, especially UDP-nkoolu. Ali bota meŋ kono, ali kana soŋ ali ye muru a kono la. Ɲiŋ patiyo de, n si meŋ fo ali ye, moo wo moo niŋ a ye a tara ite be feeroo le dadaa kaŋ puru ka kafoo bondi, wo ka kafoo loo UDP kono la, because of i la selfish interest, a te wati la bii, a te wati la sooma, because ɲiŋ patiyo ye defenderaa le soto, mennu be loo la ka ɲiŋ patiyo defend, ka make sure i la feeroolu niŋ i la kuwo bee ka a bee buruka. Wala ɲiŋ kaatoo ɲiŋ, ɲiŋ membership card, a maŋ tara UDP patiyo la alifaalu maŋ a recommend, i maŋ a endorse fanaŋ. Wala n be UDP diŋ bee kumandi la, niŋ a ye a tara ite maŋ ke Sulu Saaji maa ti, fo ite mu die hard UDP le ti. Ɲiŋ UDP Road to 2026, a la membership card, ali kana a taa. Patiyo ye dandarilaaloo ke a la le, patiyo la alifaalu fintita ka diyaamoo a kuwo la, ka a je ko tumandoo feeroo le be tabi kaŋ naŋ koteke. Anduŋ, UDP-nkoolu ɲanta i hakkiloo tu la baake. Because Silla is saying the UDP party members should not, of course, take this membership card that has been discussed, of course, leading to the upcoming election. And Silla also said, for anyone who is trying to form a party inside the UDP, wouldn't fail because UDP have strongholds from all around the world who are trying to defend them, of course, with absolutely everything they have, and calling on the party to be united, calling on them to stand together in ensuring progress. That was Lamin Silla there speaking from Bronx, New York. Here we go. Remember of recent, there are many bills that were discussed at the National Assembly, which many Gambians weren't happy with, and of course many wanted to go out to the media to voice out their frustrations or to express their frustrations. And today, you of course hear from Alhaji Jiki Bah Touray, who also in this month, December, shared his opinion and said it's high time Gambians started waking up and start discussing on the issues of the National Assembly members, describing them as self-centered. Are they? These are questions that we, of course, need to discuss. But let's hear directly from Mr. Jiki Bah Touray. Kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ diimaalu la, aniŋ ali be tumoo tumandinto, kabiriŋ Gambia aniŋ minnu be diaspora. Cheikh Umar Sano, ŋa ite tara bundaa daa to. Samanjaŋ, ŋa i kontoŋ baake, bari m be a fo la i fanaŋ ye Cheikh, m be a fo la i fanaŋ ye teacher. Adi Boy, ŋa i kontoŋ baake, ŋa i kontoŋ. Ŋa ali bee kontoŋ, atelu miŋ be ɲiŋ forum barakamaa kono, My Gambia kono, wo le mu n na Gambia ti. Waatoo siita puru moolu niŋ banku diŋolu ye diyaamu. Miŋ keta n na depitewolu la karoo ti. N na depitewolu, a keta balafaa ti, a keta sunoo ti, a keta niikuyaa ti, miŋ ye a loŋ a semboo warata baake. Depitewolu, i be palimenoo to puru ka i faŋolu fankamaayandi, aniŋ i ka ŋaaɲaa. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Wo le ye a tinna Gambia diŋolu, depitee la palaasoo, moo bee la taa mu, moo bee si a ɲini noo. Bari saayiŋ faŋ fankamaayandoolu be depitee buŋo to, aniŋ ka moto ɲimmaalu borondi, aniŋ ka denika ɲimmaalu duŋ, aniŋ ka koridaa ɲimmaalu loo, wolu be depitee buŋ kono. Ka luwaa didaa wo ti jee, Gambia diŋolu, ali bee depiteeyaa ɲini. Bari ɲiŋ palaasoo, m bee le denta a la. Moo wo moo diŋo karanta, a faŋ ye depiteeyaa ɲini. Bari saayiŋ faŋ ŋaaɲandoolu, a ko m ko tubaabuduu taa be jameŋ. I maŋ tara jee puru bankoo diŋolu ye je, i be jee le puru i faŋolu ye. Ŋa Tumanjaay moyi a be diyaamu kaŋ. A ko mansakundaa ɲanta ka bankoo diŋolu la kuwo le juubee, a ye balafeyi. Bankoo diŋolu la naamoo fuwaaroolu, i ka wolu le kafu ɲoo ma, i ka mansakundaa moolu joo. Woto, niŋ Fabakary Tombong Jatta, wo la joo ɲanta bo la ka bo dalasi 650,000 saŋo bee. Wo bi taa fo dalasi miliyoŋ 1 aniŋ feŋ. Woto, Gambia ntelu bota muntoo le, aniŋ ka taa muntoo le, ɲiŋ banku fuwaaroolu. Wo le ye a tinna ŋa a fo ali ye. Niŋ nte kotoomaa bi jaŋ, miŋ ye Angalee karaŋ, m be a fo la a ye loo depiteeyaa la. N dookoomaa bi jaŋ, miŋ ye Angalee karaŋ, nduŋ ŋa a loŋ ko a miŋ karaŋ a koyita, m be a fo la a ye loo depiteeyaa la. N kafuɲoomaa bi jaŋ, miŋ ye a loŋ, bari saayiŋ ka i faŋo fankamaayandi, wo le mu depiteeyaa ti. Bari niŋ i ye a je moolu kafuta, wurta depitewolu minnu ye, m maŋ suulee i bulu hani dime la puru ka moolu soto taransu la. M maŋ suulee i bulu wo la. M maŋ suulee i bulu puru ka creditoo saŋ moolu ye. M maŋ suulee i bulu puru ka denikoolu saŋ moolu ye. M maŋ suulee i bulu puru ka samatoolu saŋ moolu ye. M maŋ suulee i bulu. Puru, you know, ka hani miŋ ti Sammoli. Moolu maŋ suula depitewolu bulu ɲiŋ na. N suulata depitewolu ka luwaa kendoo londi. Bari niŋ i lafita depitewolu je la minnu maŋ balafaa soto, naa Gambia depitewolu to. Niŋ i lafita depitewolu je la minnu ye a loŋ ko i ka i faŋo fankamaayandi, wo le ye i sii depite buŋ kono, ali naa Gambia depitewolu buloo muta. Ali Rwanda juubee. Ali Rwanda. What Jiggy Touré is saying, Gambian National Assembly members are self-centered and they only care about their selfish interests, in his words. And he said, they are there to enrich themselves, there to drive new cars, there to earn good salaries without considering the poor and ordinary Gambian. He said he was having a younger brother or an elder brother who is English educated. He would have advised him to go and contest for parliamentary election because they are there to enrich themselves and not necessarily to work. More on Jiggy Touré. Rwanda juubee, Rwanda. Niŋ i ye Rwanda juubee, i ye keloo ke, more than 800,000 people miŋ faata. Bari loolu niŋ i taata Rwanda, i ka a tara feŋ ne be jee miŋ be faliŋ kaŋ. Because muŋ ne, depitewolu miŋ be wolu la depite buŋolu kono, wolu kaatita le. Ntelu la depitewolu maŋ kaati. Faŋ ŋaaɲandoo, faŋ parewo, aniŋ ka wuuri baa kenseŋo ke, wo doroŋ. Tuma Njai, Banjulunkoolu la wo depitewo, ŋa a salute le. Trust me, kabiriŋ ŋa ɲiŋ moyi a be a fo kaŋ, fo n ɲaa wuleeta fo ɲaajiyo bota n na. Ka bo wuli 600, ka taa n na depitewolu le. Ŋa ali bula depite buŋ kono, a nafaa le. Wuuri wuuriŋ baa kenseŋo, m maŋ ali bula wo la. No. Minister, i niŋ depitewolu niŋ mansakundaa, nte te loo la n ka a fo President Barrow corrupta le, depitewolu corrupta le, waranto n ka a fo minister corrupta le, depitewolu fanaŋ corrupta le. Because Barrow ye bulu feŋ wo bulu feŋ tiliŋ i la, i ka a bee muta le. Mansakundaa ye bulu feŋ wo bulu feŋ tiliŋ i la, i ka a bee muta le. Ali motoolu taa de, ali koridaa loo de. Niŋ mansakundaa koteŋ naata, depite wo depite ye bulu maata feŋ na, miŋ mu bankoo diŋolu la feŋo ti, m be kiitindi la, m be a taa la i buloo koto. Gambia, a waatoo siita le. Niŋ luwaa wo luwaa be keeriŋ depite buŋ kono, depite le feŋ faasaa, miŋ maŋ ke the interest of the country ti, ali ŋa finti, m bee ŋa finti, large of numbers, ŋa i against. Haa. Ŋa i against very, a maŋ ke ko President Barrow dammaa ɲanta m buloo coodi la wolu la. M maŋ buloo coodi la depitewolu la le. M maŋ buloo coodi la minister la le. M maŋ buloo coodi la ambassador la le. Councilolu, m maŋ buloo coodi la ali la le. Chairmanolu, m maŋ buloo coodi la ali la le. Niŋ ali maŋ kuu ke ali ɲanta miŋ ke la. Silaŋo, wo banta Gambia kono le. N te sila la moo la. Muk, moo kana sii faŋ, i ye a miira ko moolu be sila la i la le. Moolu te sila la i la, moolu te sila la moo la bii, n te sila la moo la saama. Yeah, the fear is off. The fear of fearing anyone is over. He's calling on all Gambians. If National Assembly members are making bills or laws that are against Gambians, he advises Gambians to come out in large numbers and, of course, go for protest, to protest against those laws. He said it's not only the president who need to be criticized or who need to be protested against, but even the National Assembly members who are making those laws, as far as the words of Jiggy Touré is concerned. Gambia diŋolu, waatoo siita. Ali la kodoolu, ali la naamoolu, ali ka miŋ bee kafuŋ kafuŋ. Mansakundaa la 2024 budgetoo, ali ye a loŋ jelu lem? Joo dammaa, dammaa, dammaa. Ali ye a loŋ jelu lem? More than 6 billion. Hey, i ka tuluŋ ali la le. Billion 6 niŋ feŋ. Gambia diŋolu, fuwaara bankoo miŋ komoto ko Gambia. Fuwaara bankoo miŋ komoto ko Gambia. Gambia diŋolu, fo n si n ɲaa yele. Political party ɲaatonkoolu ye wuli, ye loo i moo fula siŋolu la. 2021 electionoo naata, n be duŋ na jee domandiŋ, ŋa domandiŋ narrate jee. 2021 electionoo, UDP la agentsolu siita, DOI la agentsolu bi jee, GDC agentsolu bi jee, independent la agentsolu fanaŋ bi jee. Bari muŋ ne keta 2021? Moo ka naa aniŋ alkaali kayitoo. Niŋ a futata aniŋ alkaali kayitoo, i ka a ye ite bota mintoo le? A ko n bota jaŋ ne. I bota jaŋ mintoo? A ko ɲiŋ dulaa kaariŋ to. I la wuluu kayitoo le, a ye alkaali kayitoo bondi a ye a dii i la. I ye a ɲininkaa i wuluuta luŋ jumaa le la, a ye a luŋo fo. A ye a fo ko haa, a dasata kari naŋamu kaariŋ na la. Haa, niŋ i wuluuta ɲiŋ na, so i ka a je ko haa, janniŋ December be sii la, wo si futa noo 18 years. Dindiŋo miŋ ye a loŋ ko hani i ɲaa boyita a kaŋ, wallahi i be a loŋ sanji 15. Because now he's talking about the issue of documentation, in which we discussed in one of our earlier videos. But let's focus on the main topic here, which he was talking about the National Assembly members. Do you think they are self-centered, the Gambia's National Assembly members? Do you think they could do better? Or do you think they could have done better on many bills? Don't you think they could have looked at the country's best interests at heart first over their, in Jiggy Ba's words, being self-centered? These are questions, of course, Gambia Kacha TV have for all of you here this morning. This is Gambia Kacha TV. You're always free to share your opinions in the comment section. Of course, we hear from Mr. Bamfa Kamara, Bamfa, who is also in France, and will also share his opinion. Like we said, Gambia Kacha TV, we believe every opinion matters. And of course, any Gambian, wherever you are around the world, as long as you are sharing your opinions, Gambia Kacha TV will be here to share out your audio. Of course, here is Bamfa Kamara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ UDP-nkoolu, aniŋ baadiŋ NPP-nkoolu. Ali niŋ ali baadiŋ maalu Bamfa Kamara. Ka naa m bee ye siŋ n na bankoo la kuwo miira. Koleyaa miŋ be bankoo kaŋ. Moo wo moo niŋ a tara ko i ka tooɲaa le faasaa Gambia bankoo kaŋ, wo i be UDP le faasaa kaŋ. Tooɲaa kaŋ, komi marali kuŋ kendoo ye soto bankoo kaŋ. Wo i ko i ka Adama Barrow le faasaa, NPP le faasaa, marali kendoo ye naa bankoo kaŋ. N be NPP, real NPP, n be wolu le ma. Wolu le mu jumaa ɲolu ti? Minnu bota UDP niŋ Adama Barrow taata ye NPP loo, n be wolu le ma. Gambia ɲaato taa de, a ɲanta n bee le nafaa la. Gambia la koomataa, a ɲanta n bee le kasaara la. Baawo ntelu le janta ɲiŋ bankoo la. N be meŋ ke la nuŋ kunuŋ, masiiboo miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, moo faa miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, Yaya Jammeh la maraloo, n bee ye wo le ke la nuŋ. Atelu minnu bota UDP ka taa NPP, ka keloo ke. Ali bariɲinnu faata, ali kotoolu faata, ali teeroolu faata. Doolu be kurandiŋ. A bee kata jumaalu le la? UDP diŋolu. Ali bee seedeyaata ali ye keloo ke. Doolu borita wo le kono, taata refugee la. Ala ye kayiti koo soonayandi i ye. Ala naata sotoo soonayandi i ye. Bari ko kele kiliŋ ka a ke fo ka a je ko diaspora naata taataa baa soto a kuwo to. Because silaŋ halakoo naata moo bee le kaŋ, Gambia diŋ bee. Amma i be UDP baŋ, amma i te UDP baŋ, halakoo naata Gambia diŋ moo bee kaŋ. Wo le a UDP NPP, ali maŋ ke ɲoo ye jawu ti. Atelu le wuluuta party kiliŋ kono. Atelu le kilimbaliyaa kele a ye bo bankoo kaŋ. So Banfa Kamara is talking to the people he believe moved from United Democratic Party to, of course, National People's Party. He's calling on them to come back. He said there are still people of UDP and they will still be welcome back when they want to come back. There was no problem whatsoever. And he's calling on the people of United Democratic Party who moved from UDP to NPP to come back to where they belong. Atelu NPP diŋ foloolu mennu ye a loŋ ko ali be nuŋ UDP nuŋ kunuŋ. Adama Barrow too faa maŋ hani loo UDP kono. Amadu Sanneh la mutoo, wo le ye Adama Barrow too faŋ fintindi. Wo kuu kiliŋ ne a tinna ko fo bii Adama Barrow tombonta fo a keta bankoo UDP ɲaatonkoo ti, meŋ ka Alhaji Ousainou Darboe ɲolu la mutoo kono. Bee be seedeyaariŋ. Aduŋ m bee kilimbaliyaa le kele. Fo alhamdulillahi, coalition o bee kata, moolu kata kiliŋ ti, ka party ka ke coalition o ti, ka dictator bayi moolu la bankoo kaŋ. Atelu Gambia diŋolu, ali la seeri sepoo, ali la dookuu kendoo, a fanaa tiɲaata bee ɲaa la. Feŋ te ɲoo koŋ, feŋ te ɲoo haasidiyaa, feŋ te ɲoo kutunkannayaa. A ye daŋ, a ye daŋ, a ye daŋ, a ye daŋ. A ye daŋ Gambia kono. Niŋ ko Adama Barrow ye UDP jamfa, atelu meŋ taata laa Adama Barrow kaŋ fo ali ye NPP loo, ali maŋ soŋ. Because Adama ka meŋ fo ali ye, wo ali maŋ soŋ. Because ali be sula palaasolu meŋ na pour ali si a soto. Bari Adama maŋ ke saamuta ɲoo ti. Ate le ka a fo ali ye ko Ousainou Darboe maŋ soŋ. Bari Ousainou Darboe maŋ soŋ, fo Ousainou Darboe le président ti baŋ? Ite fondinkewo, ite meŋ ka a fo ko Ousainou Darboe maŋ soŋ ɲiŋ na. Saayiŋ i faŋ kunna miira baŋ? Palaasoo ɲiŋ ne, i ye meŋ ɲiniŋ, i ko Ousainou Darboe maŋ a dii i la. Saayiŋ Ousainou Darboe te président ti. Saayiŋ NPP gaɲeta présidential o la, ali ko ali gaɲeta. Saayiŋ wo palaasoo i ye a soto le baŋ? UDP, NPP, ali maŋ ke ɲoo jawu ti. Ali a stop. Ali ke kiliŋ ti. Ɲiŋ bankoo ye finti. A si tariyaa sooneeyaa la, niŋ ali sonta ɲoo ma. Because ali bee be meŋ fo kaŋ, Adama taata loo Sabiji, ka a je ko Fabakary Tombong Jatta aniŋ Seedy Njie. A niŋ wolu le ye ɲoo je, Fabakary ka a ye ko Ousainou Darboe bayi, n si i maakoyi. A ko walaŋ, Fabakary mu foloo le ti. Wo loŋ a kumoo kuyaata a ye, bari bii, a be sondiŋ wo le la. Baadiŋ NPP nkoolu, hey, hani n te party kiliŋ. Hey, bari n diŋo mu ɲiŋ Gambia bankoo ti. He's saying that there shouldn't be any rivalry between UDP and NPP. They should come and join and work as developing the country. He said that should be the priority. There's nothing like partisan issue, but rather national interest. I diŋo niŋ n diŋo taalu mu ɲiŋ bankoo ti. I mamaŋo niŋ n mamaŋo la bankoo la siniŋ. Niŋ a taata kooma, nte niŋ ite le kasaarata. Niŋ a taata ɲaato, nte niŋ ite le dahata. Ite ye bataa meŋ ke, i maŋ kalafi, i diŋo ye wo bataa ke. I diŋo ye bataa meŋ ke, a kalafita, a diŋo ye wo bataa ke. Wo le ye n bondi n na bankoo kaŋ, n naata tubaaboolu la bankoo kaŋ. I ye tilimbaliyaa le kele, fo tooɲaa sabati la, moo wo moo ye hakkoo soto. Saayiŋ muŋ ne keta? Meŋ ko Adama te kalindi la, ite ko Adama be kalindi la. Ite meŋ mu NPP 100% ti, ate le meŋ ye NPP loo. Kono, ali mu UDP le ti. Ali naata ke coalition o ti. Ali ko Adama be kalindi la Gambia kono le. Meŋ ko Adama te kalindi la, meŋ ye state of emergency loo, Fabakary Tombong. Bii, wolu le ye atelu noolu taa. Bii, i ye atelu le bayi, ka ali samba diplomatiyaa dookuuyaa la. Meŋ be wo to, ali ye a loŋ, ali niŋ kiilaa be seedeyaa la. M be Afrika mansayaa loŋ ne. Moo wo moo be président bala, moo wo moo ministre, niŋ i ye i bondi ka i samba mintoo le, bankoo ye banta la. Saayiŋ i ye i naati naŋ, i ye i ke liste rouge. Saayiŋ i ye itelu listoo bula danja kono. Baawo i ye bankoo président loŋ ne. Président la mankutoo i ye a loŋ ne. Because he was trying to give advice to the people of UDP and NPP that it's the development of the interest, it's the country's development that should be the interest of everyone, and that in the future, their grannies and their youngest are the one who will be, of course, in this country. So let's focus on development and let's focus on these parties. Let's wipe out these partisan issues. So the words of Bamfa Kamara, of course, Bamfa Kamara there said, it's not about partisanship. Partisanship shouldn't be the issue here, but rather national interest. Those are the words of Bamfa Kamara, and this is Gambia Kacha TV.